Kiban ho ka anggota KPA, meunyoe barokon that kha-kha deungon KPA ko. Baik KPA lam nanggroe maupun luwa nanggroe, nyoe pakon ka seungab KPA. Nyang jeunieb rakyat miseue nyan kiban. Hana haba sapeue ko teuntang JKA. Kiban dari KPA na pembelaan untuk mahasiswa kiban? Ataupun hana? Nyan mahasiswa uroe nyoe bak peujuangkan hak rakyat uroe nyoe, hak masyarakat Aceh. Na nyang ka beukah ulée, na nyang patah gaki, na nyang mantong lam peunjara uroe nyoe itheun di Polda. Kiban tanggapan KPA? Hai tadeungoe KPA hayeue that di Aceh. Nya kan? Hai KPA nyan kon awak-awak Muhammad Budi, awak kha-kha. Nyoe uroe nyoe aneuk bansa na nyang beukah ulée, na nyang ka jilok lam peunjara. Na nyang patah gaki, bak peujuangkan hak bansa. Uroe nyoe kamoe masyarakat nyoe biasa hawa meuneuk kalon kiban tanggapan KPA uroe nyoe. Peu kheueh KPA nyan real, peu kheueh KPA nyan sidroe saboh lembaga nyang meuaneuk kreh, ataupun KPA nyan saboh lembaga nyang hanya aneuk kreh ubeuet that nyang lôn that takheun lé. Ék beungéh meunyoe keu meunan lé, ék teupèh KPA meuseu, ék jak meungamok KPA uroe nyoe ancam lôn. Kiban tanggapan KPA? Seluruh Aceh, boh, seluruh Aceh. Kiban tanggapan KPA uroe nyoe? Kiban pun na meuculobong ayat he.